الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملء ما علم وعدد ما علم وزينة ما علم. Гьанже цебесеб дарсида бицун букӀана нилъеца сагьвилъиялъул сужда кидал гьабизе кколели, цинги гьеги гъолъул сагьвилъиялъул суждаялда хурхарал киналниги ахӀкамат лъугьун ругичӀо. Гьанже салам кьун хадуб фарз теялда щаклъани, гьелъ асар гьабуларо. Хасал салам кьун бахъараб мехалъ жинца цо какил цӀалараб алхӀам, ялъуни рукугӀ, сужуд, фаризаяб гӀамал рукну теялда щаклъани, гьалъул къварилъи букӀунаро. Амма какил нияталда, как бухьиналъул Аллагьу акбаралда щаклъани, как цӀи гьабизе ккола. Как бухьиналъул ниятги, Аллагьу акбар абиги абунадай, абичӀодай абун щаклъи бачӀани, гьеб мехалъ цӀи гьабизе ккола, гъолъ как хвезабула. Имамасда нахъ вугев чиясул сагьву имамас бачула. Мисалалъе, гъоба имамасда нахъа вугев чиясул хутӀана авал атахӀияту цӀаличӀого, ялъунани имамасда нахъа вугев чияс атахӀиятулда хадуб авалаб атахӀиятулда хадуб аварагасде салат витӀичӀо, кӀиабилеб атахӀиятулда хадуб цинги агьлуялде салат витӀичӀо, яги магьдинаялда салат витӀичӀо тана, гьеб мехалъ гъосул ккараб щаклъи цинги имамас бачула, ялъунани имам авалаб атахӀияту цӀализе гӀодов чӀараб мехалъ, гъов имам гӀодов чӀун гьел лъачӀого тӀаде вахъун ватана маъмум, алхӀам цӀализе битӀун тӀаде вахъана мехалъ имам гӀодов чӀун вукӀинилан лъараб мехалъ гӀодов чӀезе кколеб абичӀха нилъеца цебесеб дарсида. ГӀодов чӀараб мехалъ гъосул жагъаллъи имамас бачула, сужда гьабизе кколаро. Имамас салам кьей ракӀалде ккун, маъмумасги салам кьуни, цинги кьунгутӀи баянлъани, нахъеги кӀиабизеги кьела. Нахъа вугев чиясда имамас салам кьун бугила ракӀалде ккун, салам кьуна маъмумас, хадуб битӀун салам кьун бахъараб мехалъ рагӀана асда имамас салам кьолеб. ЦӀидасан ракӀалъ какилъе лъугьине къасдги гьабун, кӀалалъ щиб жо абичӀо къасдги гьабун, цӀидасан салам кьела кӀиабизеги. Маъмумасда ракӀалде щвани, атахӀиятуялда вукӀаго рукну хутӀи. АтахӀияту цӀалулев вукӀаго цо рукну гьабичӀеб лъалеб гъосда, ракагӀат базе вахъина. Имамас салам кьун хадуб суждаги гьабиларо. Гьанже, амма маъмум сагьвилъанани имамас салам кьун хадуб, гьеб имамас барчуларо, нахъа сужда гьабизе ккола. Мисалалъе, кватӀун вачӀарав чи вуго, ялъуни кватӀун вачӀарав гурев, цадахъго как балев, имамасда как бухьи щварав чи вуго гъос, имамас салам кьун хадусала гъосул ахирисеб атахӀияталда хадуб агьлуялде салат витӀичӀо хутӀун, хадуб камилаб салат цӀалун батана гъос, гурищха? Гьеб мехалъ гъос сагьвилъиялъул сужда гьабила. Имамас салам кьурасе хадуб ккараб жагъаллъи бачуларо имамас, имамас салам кьелалде ккараб жагъаллъи бачула. Масала, имамасда цадахъ ракагӀатал щвечӀев чияс имамасул саламалъухъе салам кьуни, имамас кьураб мехалъ кӀочон тун салам кьуни гъос цадахъ. Цинги гъов, цинги ракӀалде щвани, тӀадеги вахъун жиндирго какги тӀубазе гьабила, хадуб суждаги гьабила. Щай? Имамас салам кьун хадурлъидал гъосул гъов сагьвилъи ккун бугеб. Имамасул сагьву маъмумасдеги бачӀуна, ай, имам сагьвилъулеб мехалъ гьесда цадахъ вукӀинчӀониги, гьес сужда гьабуни, маъмумасги гьабизе ккола. Тани как хола. Мисалалъе, кватӀун вачӀунев чи какиде щвелалде имамасул жагъаллъи ккун букӀун батанани, сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб жо. Гьанже асда щиб хатале дов имамас сагьвилъиялъул сужда гьабулеб букӀарищали, гьанже вахъун ас цинги сагьвилъиялъул сужда гьабиларищха имамас? Имамас гьабураб мехалъ гъосда цадахъ кватӀун вачӀарав чиясги гьабизе ккола, гьанже жиндир ккун гьечӀелъул жагъаллъи гьелъуни имамасул ккун бугищали асда лъалеб гьечӀелъидал, ас гьабичӀо тани, как хола асул. БичӀчӀана гури. Гъосда цадахъги гьабизе ккола, цинги жиндирго как лъугӀараб мехалъ, салам кьелалде цебе нахъеги гьабизе ккола сужда. КӀиго нухалъ гьабизе кколеб буго кватӀун вачӀарав чияс, цинги сагьвилъа сужда. Кидал? Имамасда цадахъ какилъе лъугьиналде имамасул сагьвилъи ккун букӀана, гьанже жиндирго как лъугӀараб мехалъ гьабиларищха имамас сагьвилъа сужда? Гъосда цадахъги гьабизе ккола, нахъвилълъиналъе гӀоло, гьабичӀони как хола. Гьанже имамас салам кьун хадусала тӀаде вахъун жиндирго ракагӀаталъ лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъги гьабизе ккола, гьеб мехалъ гьабичӀони как холароха. Имамас нахъвилълъун вугеб хӀалалда гьабичӀунани хола как. Имамас салам кьун хадусала тӀадеги вахъун жиндирго ракагӀаталъ лъугӀараб мехалъ гьабизе суннатаб буго, гьеб мехалъ гьабичӀунани холаро. БичӀчӀана гура масъала. БичӀчӀо жо цӀехезе бегьула тӀадрусун. Сагьвилъарав имамас сужда гьабичӀого тани, салам кьун хадуб маъмумасе гьабизе суннатаб буго. Гьанже дуда лъалеб буго, имамас авала аттахӀияту цӀаличӀелъи гурищха? Гъос сагьвилъа сужда гьабизе суннатаб буго гъосе, гъос гьабичӀого хутӀана гъоб. Имамас салам кьун бахъараб мехалъ, дуца гьабила. Ялъуни дуда лъалеб буго, мун кватӀун вачӀарав чи вуго, мун какилъе лъугьиналде гъосул сагьвилъи ккун букӀаралъи имамасул. Гьанже гьеб мехалъги гьабичӀо гъос сагьвилъа сужда. Дуца дурго тӀад имамас салам кьун хадуб тӀаде вахъун дурго ракагӀаталги гӀезарила, ахиралда гъов имамасул сагьвилъиялъ гӀоло суждаги гьабила. Мун какилъе лъугьиналде ккараб букӀананигицин. Цинги цо чи сагьвилъарав имамасда нахъвилълъани, нахъвилълъиналдего сагьвилъун ватаниги, имамасда цадахъ сужда гьабила. Цинги жиндирго какил ахиралдаги гьабила, кӀицӀо гӀадин хъван вас. Имамас гьабичӀо танигицин. Гьабицанан савсалъ. Сагьвилъиялъул суждаги салам кьелалде цебе гьабила. АттахӀияту цӀалун лъугӀараб мехалъ салам кьелалде цебе. Сагьву кигӀан гӀемераб бугониги, сужда какил гӀадин кӀицӀул гурони гьабиларо. Мисалалъе, авала аттахӀияту цӀаличӀо гъос, цо. Цоги лъабго ракагӀатдай гьабуна, ункъодай гьабуна абун шакдалила вукӀун тӀаде вахъун цоги ракагӀатги гьабизе ккана. КӀиго сагьвилъи ккечӀищха гъосул? КӀиго сагьвилъи ккананиги, какил ахиралда кӀиго сужда гурого гьабиларо. Цо кканиги, кӀиго кканиги, лъабго кканиги, сагьвилъа сужда буго кӀиго гьабулеб жо, тӀокӀа цӀикӀкӀун гьабуларо. Гьанже сагьвилъа суждалда абулел рагӀабиги руго ханихъан, «سبحان من لا ينام ولا يسهو أبدا» абураб. Бокьун салам кьунани, гьанже сагьвилъиялъул сужда, жинихъа сагьвилъи ккарав чияс сагьвилъиялъе суждаги гьабичӀого бокьун салам кьунани, сагьвилъиялъул сужда борчӀула. Мисал, авала аттахӀияту цӀаличӀев чиясе сагьвилъа сужда гьабизе суннат гьечӀищха? Гъоб какил ахиралда сагьвилъиялъул суждаги гьабичӀого салам кьуна гъос бокьун гъобги тун. Гьанже сагьвилъиялъул сужда борчӀула, какги холаро. Холаро. Гъос щай холареб как? Сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб гурун гьечӀелъидал, паризаяб жо тун гьечӀелъидал гъос. Гьанже сагьвилъун салам кьуни, гьоркьоб заманаги халалъичӀони, халалъани, гьеб мехалъги борчӀула. Гьанже жинца сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб букӀинги кӀочон тун салам кьун батана, гьоркьоб заманги халалъана, гьеб мехалъги уже гьабизе бегьуларо гъос тӀокӀаб сужда. Амма замана халалъичӀунани, кӀочон тун сагьвилъун салам кьуна, сужда гьабизе кӀочон тун, гьоркь сразу салам кьун бахъараб мехалъ ракӀалдеги щвана, гьанже цӀидасан какилъуне къасдги гьабун суждаги гьабила, хадуб саламги кьела. Гьанже лъугӀана сагьвилъиялъул суждаялда хурхарал ахӀкамал лъугӀана. Какдаса ватӀалъиялда рекӀалде ккананищ? Щаклъулев вуго какилъ вукӀадго. Дуца имамас салам кьун тӀаде вахъун гьабила ракагӀат. РакагӀат гьабила, ракагӀат гьабила, дуца сагьвилъа сужда гьабиларо. Гьанже салам кьун хадур ракӀалде кканани дуда гьеб жо, щаклъани мун жиндир алхӀам цӀаличӀо хутӀанадайилан абун. Гьеб мехалъ къварилъи букӀунаро. Салам какдаса ватӀалъун хадусала какил рукну теялда щаклъанани, как бухьиналъул Аллагьу акбарги ниятги гуреб цогидаб рукнуялъулъ, гьелъул щаклъиялъул къварилъи гьечӀо. Как бухьиналъул Аллагьу акбар теялъулъ, ялъуни какие ният теялъул щаклъанани, гьеб мехалъ как цӀи гьабизе ккола. Къуръан цӀалиялъул сужда гьаб тана. Гьанже суннатаб как. Суннатал какал кӀиго тайпаялда руго. Цо руго жиндие гӀуж бугеб, гьеб хутӀани бецӀизеги суннатаб буго. КӀиабилеб буго жиндие гӀуж гьечӀеб. Цо рукӀуна жодее хасаб гӀуж бихьизабун, мисалда, паризаб какалда цебе хадуб балеб ратибат гьадинаб, маркӀачӀу какда хадуб, суннаталда хадуб балеб авабиназул как гьадинаб, зухӀаятул как гьадинаб гӀуж бугелги руго суннатал какал. Цоги руго жиндие гӀуж гьечӀел, мисалалъе, нилъ зикри бачунел рукӀуна гьадин, Къуръан цӀалулел рукӀуна гьадин, цо чи гӀибадат хӀисабалда кидаго кӀиго ракагӀатккун какал рале-рале вукӀине бегьула. Гьанже гъолги руго. Гьанже гьаб жодое гӀуж бугел какалги руго кӀиго батӀиял суннатал какал. Цо руго жиндие жамагӀат гьабизе суннатал гьечӀелги руго, жамагӀат гьабизе суннатал ругелги руго. Суннатал какал. Мисалалъе, жамагӀат гьабизе суннатал гьечӀел суннатал какалдаса ккола жодое гӀужги бугел, жамагӀат гьабун базеги суннатал гьечӀел какалдаса ккола рогьалил какда цебе балеб кӀиго ракагӀат. Гъолъие гӀуж бихьизабун буго, амма жамагӀат гьабун базе суннат гьечӀо, рогьалил какда цебе балеб суннат. Гьанже гьелда хадуб, рогьалил какда суннат бан хадусала, хвел-хобалъул пикриги гьабун, кваранаб хьибилалда вегизе суннатаб буго. Гьаб нилъеца цо рехун тара гӀадинаб суннат буго гьаб. Цинги рогьалил какда суннат бан бахъараб мехалъ, кваранаб хьибилги гъоркье гьабун, хабалъ ругел гӀадин пикриги гьабун, «Аллагьумма барик фил мавти ва фима баъдал мавт» абун, нилъ цӀализе хасал дугӀаби руго, ва рихьизарун, гъол лъалел руго нилъан, гьечӀони гьадинго хвалил пикриги гьабун вегун вукӀине жо суннатаб жо буго. Гъо хвалил пикри гьабиялъе буго жо гъоб. Рес рекъечӀони гьанже гъоб щибизе гьабулеб? Рогьалил какалъул суннаталдаги парзалдаги гьоркьоб батӀа гьабиялъе гӀоло бугеб жо буго гъоб. Гьанже гъодин хьолбода вегизе рес рекъечӀо, мисалалъ, имамас вахъун къамат гьабизе лъугьана, ялъуни дуда кӀочон тун хутӀана. Гьоркьоб калам ккезе гьабила. Амма дуниялалъул калам ккезе гьабизе карагьатаб буго. Гьа? Рогьалил как ахӀун хадусала, рогьалил какал цебесеб суннатаб ратибатги бан, паризаб как балалде цебе. Цо багӀазас веги тӀадалъунги гьабун, цо гӀалимчияс тӀадаб бугилагицин абулеб буго гъоб. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер цояс рогьалил какалъул суннат бараб мехалъ, кваранаб хьибилалда вега. Абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хьибилалда вегараб мехалъ гьал рагӀабиги абила: «Аллагьумма рабба Жабраила ва Микаила ва Исрафила ва ГӀизраила ва МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама ажирни минан нар», абун лъабцӀул абила лъалев чияс. Хадуб абила: «Аллагьумма инни асъалука гӀилман нафигӀан ва ризкъан васигӀан ва гӀамалан мутакъаббалан», абун гьебги абила. Рузман къо бугони гъоб, лъабго нухалъ гьал рагӀабиги абизе суннатал руго: «Астагъфируллагьал гӀазималлази ла илагьа илла гьувал хӀайял къайюм ва атубу илайгьи». Гьеб нилъеца вирдалда цӀалулеб гьечӀищ? Гьеб. Я. Хабалъ рукӀуни гӀадин кванара кибги безабун кӀаркьнала гъоркьа, кванара кибги, кверги кӀаркьнала гъоркьа чӀван, гъодин вегизе буго. Шайхул Ислам ат-Турмузияс абун буго, радияллагьу гӀангьу, дида Аллагь гӀемер макьилъ вихьана, дица абуна: «Я Рабби, я дир Аллагь, дун иман тӀаса иналда хӀинкъула», абун. Цинги гьес дида амру гьабуна, рогьалил какил суннаталда хадуб лъабцӀул гьал рагӀаби абе абун: «Я ХӀайю, я Къайюму, я БадигӀас-самавати вал арди, я Зал Жалали вал Икрам, асъалука ан тухӀйия къалби бинури магӀрифатика абадан, я Аллагьу, я Аллагьу, я Аллагь», абун. ХӀанафил мазгьабалда рогьалил какил суннат хадуб базе бегьуларо. Нилъер мазгьабалда цебе базе щвечӀунани хадуб базе бегьула. Нилъер мазгьабалда, мисал, я. Унха, гъоб, нилъер мазгьабалда какил ратибаталъе гӀуж щола, гъоб, мисалалъе, рогьалил какил ратибаталъе гӀуж щола, рогьел баккун хадусала бакъ баккизегӀан букӀуна гъолъул гӀуж. Гьанже гъоб цебе гурони хадуб ратибат жиндие бихьизабичӀеб как букӀунарищ, рогьалил как гӀадинаб? Гъолъул цебейила абичӀунаниги бегьула гъоб, рогьалил какил суннат базе абураб ният гьабуниги гӀола. Хадуб балеб бугонаниги цин, гьеб буго дуца цӀехолеб букӀараб жо. Гьанже Цебеги хадубги ратибат бугеб как бугони къади как гӀадинаб. Гъолъие абизе ккола, мисалалъе, цебе базе щвечӀунани гъоб. Цебе балеб бугониги дица ният гьабуна къади какалда цебесеб суннатаб ратибат базе абун, хадуб балелъе хадусеб абун. Цебе базе щвечӀони хадуб балеб буго цебесеб, гьеб мехалъги цебесеб абун ният гьабила. Бакъаниналда цебе буго бихьизабун, цинги гъолдаги хадуб балеб бугони бакъанил какил суннат абуни гӀололъе. Цебесеб абизе бегьула, абичӀони хадусеб гьечӀеб мехалъ абичӀониги гъоб цебесеб букӀуна, гъоб абичӀони къварилъи букӀунаро. Рогьалил какалъеги, бакъанил какалъеги цебе гьечӀха ратибат, гъолда хадуб букӀунаро ратибат. Хадуб ратибат букӀунарелъе цебесеб абичӀониги тӀубала, абунаниги бегьула. Я. Бакъанил какалъул суннатги, мисалалъе, маркӀачӀул какил бакъ тӀерхьизегӀан букӀуна гъолъул гӀуж. Цебе базе щвечӀунани, бакъан, мисалалъе, жамагӀаталда щвезе бегьула мун, цинги как балеб батизе бегьула. Цебе базе щвечӀунани, бакъан какиде, как балеб мехалъ мажгиталде щвана, цо хехаб къоригӀелъ ине ккана мун. Рокъовеги щун хадусаб бакъ тӀерхьинал цебе баниги дур бакъан какалъул суннат тӀубала. Бакъан какалъ дица ният гьабуна, суннатаб бакъан какалъул ратибат базейилан абун ният гьабила. Цебесеб абичӀониги гӀола. Гьанже ХӀанафи имамасул мазгьабалда рогьалил какил суннат хадуб базе бегьуларо, гъосул хилафалдаса вахъун гъосул хӀурмат цӀунун, хӀалкӀванагӀан цебе базе жигар бахъейила абулев нилъееги. Нилъее хадуб базе бегьананиги, цебе базе жигар бахъейила. Гьанже хадусеб буго суннат къади какда цебе ункъо ракагӀат, хадубги ункъо ракагӀат. Амма муаккадаб аварагас тӀадчӀей гьабураб течӀеб суннат буго чан? Хадубги цебеги кӀи-кӀи ракагӀат буго. Хадуб кӀиго, цебе кӀиго, хадуб. Гьеб буго аварагас тӀадчӀей гьабураб. Жибго базеяни ункъо цебе, ункъо рахъа буго суннатабха. Аварагас тӀадчӀей гьабураб нилъезе тезе лъикӀа гьечӀеб суннату муаккада буго кӀи-кӀи ракагӀат. КӀиго ракагӀат къади какалда цебе, кӀиго хадуб. МаркӀачӀуда цебеги кӀиго, хадубги кӀиго. Боголил какда цебеги кӀиго, хадубги кӀиго. Гьанже гьазулги хадуб балеб кӀиябго ракагӀат гурого, муаккада гьечӀо. Амма гъоб маркӀачӀул какда цебе балеб кӀиябго ракагӀат хехго тӀадагьго базе суннат лъикӀаб буго щванани, ва аварагасул хӀадис буго, щибаб как ахӀи къамат гьабиялда гьоркьоб как бугилан, суннатаб как бугилан абураб рагӀиялъе гӀоло, нилъеца маркӀачӀул какалда цебеги балагъо суннатха, балеб бугин цо хехго базе лъикӀаб буго, маркӀачӀул какил гӀуж къокъаб бугунелъидал. Гьанже гьеб боголил какил суннат кӀиго цебе, кӀиго хадуб бугилан боголил какил. Гьеб боголил какил хадуб балеб витралда, хадуб балеб суннаталда хадуб витроги буго. Гьелъул бищун дагьаб, витруялъул бищун дагьаб къадар буго ракагӀатазул цо ракагӀат. Бищун дагьаб. Гьаб цо ракагӀат гьаги бищун гӀемераб 11 ракагӀат буго. Амма цо бан тезе карагьатаб буго. Я лъабго бала, я щуго бала, я анкьго бала. ХӀанафиязда аскӀоб, Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб, лъабго ракагӀат витруялъул тӀадаб буго. Гьанже гьалъие гӀоло буго нилъее, цинги суннатаб течӀого тӀачӀи гьабун гьаб витру базе суннатаб буго нилъее. Нилъеца чи хвараб мехалъ, искъат гьабулеб мехалъ абуларищха, хӀанафияв имамасул мазгьабалда тӀадаб витру батаниги, гъолъиеги гъобги рехсола искъаталда нилъеца. Нилъер гӀемерисев чияс Рамазан моцӀалъ таравихӀазда хадубги бан, хутӀараб мехалъ бачӀого толеб буго витру. Гъо бачӀо тезе лъикӀ гьечӀо, бищун суннатал каказда гъоркь, нилъеца ралел суннатал каказда гъоркь, паризал каказда хадуб, бищун хирияб суннатал как буго витруялъул как. Гьелъул гӀуж щола боголил как бараб мехалъ. Рогьел баккизегӀан гӀужги букӀун гьелъул. Ракь рахъиналъе лъалев, рогьел баккилалде жив тӀаде вахъиналда божилъи вугев чиясе радакье вахъараб мехалъ базе тезе хириябги буго гьеб. Витруил абулеб жо, мисалалъе, гъолъул балеб къагӀида буго батӀа-батӀаяб. Боголил какалъул суннаталда хадуб цун базеги бегьула гъоб. Гьанже цо ракагӀат бан толеб бугони, цо ракагӀатги нилъер мазгьабалда буго гъоб, гъодин базе тезе, цо бан тезе лъикӀ гьечӀониги, цо ракагӀат бан толеб бугони, боголил какалъул суннаталда хадуб цун базе ккола гъоб. Отдельно цо ракагӀат гьабичӀогоха, боголил какалъул суннатги бана, салам кьун бахъараб мехалъ гьоркьов кӀалъачӀого тӀадеги вахъун, дица ният гьабуна цо ракагӀаталъул суннатаб витру абун ниятги гьабун бала гъоб. Амма лъабго базе лъикӀаб буго, ХӀанафи имамасул мазгьабалдаги лъабго ракагӀат витруялъ базе тӀадаб бугелъидал гъосул мазгьабалда. Нилъеца хварав чиясда хадуб искъат гьабула, ХӀанафияв имамасул мазгьабалда нахъги вилълъун гьабуларищха? Искъатги ХӀанафияв имамасул мазгьабалда нахъ вилълъун гьабула, Гъолда гъорлъги рехсола нилъеца, хӀанафияв имамасул мазгьабалда тӀадаб витру хутӀматани гъобги тӀаса ккеялъул нияталда гьабула нилъеца искъатӀ. Гьединлъидал гьеб витру кутакалда тӀачӀи гьабизе рекъараб жо буго. Гъоб витру бачӀинахъего бухьун, лъабго ракагӀатги бухьун, баниги бегьулеб батӀиялъун цин кӀиго бан. Эбги, гъолъул лъикӀаб къагӀида буго, цин кӀиго ракагӀат бан хадуб цо ракагӀат базе, цин кӀиго ракагӀат бана витруялъе ниятги гьабун, хадуб цо ракагӀат бана дагьаб таравихӀазда гӀадин. Гъоб буго лъикӀаб къагӀида. Дуца базе бегьула, дица ният гьабуна суннатаб витру базе абун ниятги гьабун, лъабабго ракагӀат цадахъ базеги бегьула. Амма лъабабго ракагӀат цадахъ балеб бугонани, лъикӀаб буго кӀиго ракагӀат гьабураб мехалъ атахӀияту цӀаличӀого тезе, ахирисеб ракагӀаталда цӀалун тезе. Нилъее нагью гьабун буго, нилъ нахъе чӀван руго аварагас маркӀачӀул какалда витру релълъинабиялдаса. Гъоб кӀиго ракагӀатги гьабунги атахӀияту цӀаланани, ахирисеб лъабаб ракагӀаталда атахӀияту цӀаланани, гъоб нилъер маркӀачӀул какалда релълъуна гъоб. Гъолда релълъинчӀо букӀине, лъабабго ракагӀат цадахъ бухьунеб бугонани, ахирисеб салам кьураб ракагӀаталда цӀалун тӀаде тела витру, гъоб атахӀияту. БичӀчӀан гури? Радакье вахъун балеб мехалъ гьанже гъоб къаси вахъунелъи лъалев чиясе радакье вахъун базе тезе лъикӀаб бугоха. Гьанже радакье вахъунеб мехалъ дуца банани, тӀаде вахъун дица ният гьабуна, суннатаб витру базейилан абун ният гьабунаниги, тагьажудалъул кириги щола дуе цо. Тагьажудил абуралъул магӀна ккола, къаси кьижун вахъараб мехалъ балеб какалда абулеб жо буго тагьажудил абун. Гьанже жибго радакье вахъараб мехалъ дуца бана кӀиго ракагӀаталъулцин тагьажудалъул как бана. Тагьажудалъул ниятги гьабун, дица ният гьабуна суннатаб кӀиго ракагӀаталъул тагьажудалъул как базейилан абун ниятги гьабун кӀиго ракагӀат бана, хадуб вахъун цоги кӀиго ракагӀат витруялъул бана, хадуб цо ракагӀатги бана витруялъул. Гъодин базе бегьула дуца. Гъоб рогьал радакье вахъараб кӀиго ракагӀаталъул витру гьечӀищ? Тагьажуд. Тагьажудги бан, гъолда хадубцин цо ракагӀат витру бан тезеги бегьула дуе. БатӀи-батӀи къагӀидаби руго. Амма бищун хирияб къагӀида буго, цинги радакье вахъараб мехалъцин витру отдельно базе, гуро, тагьажуд отдельно базе кӀиго ракагӀат бугониги, микьгоялда щвезегӀан цӀикӀкӀиназе бегьула тагьажудалъул какал. Минимум кӀиго ракагӀат буго, максимальный микьго ракагӀат буго тагьажудалъул къаси вахъуналел каказул кӀиго ракагӀат ккун. Хадуб дуца бала кӀиго ракагӀат витруялъул, хадуб цо ракагӀатги витруялъул. Гьеб буго лъикӀаб, батӀа гьабун базе. Раватибазул бищун хириябги витру буго. Яни хъван буго гьаниса бицаращинал ахӀкамал. ВорчӀиялда божарав чиясе сардилъ ралел каказда хадуб базе тезеги суннатаб буго. Тагьажуд балев чиясги гьелда хадуб бала. Радакь вахъун витру бани, тагьажудалъулги кири щола. КӀал-кколъ балеб витруялъе жамагӀатги суннатаб буго. Амма цохӀо Рамазан моцӀалъ балеб витру буго жамагӀат суннатаб. Рамазан моцӀ гуреб заманалъ балеб витруялъе жамагӀат суннатаб гьечӀо. ХӀанафияс буги. Нилъер кӀиде рикьичӀищха гъол какал, нилъер суннатал какал. Цин абунаха, цо бугила жодое гӀуж бугел какал. Цоги ругила гӀуж гьечӀел какал. АбичӀищха? ГӀуж бугел какалги рикьулила кӀиде. Цо жамагӀат суннатал гьечӀелги, суннаталги. Гьанже гьаб витру жибго жамагӀат суннатал гьечӀел каказда гъорлъе уна. Амма Рамазан моцӀалъ витруялъе жамагӀат суннатаб бугоха. Я. Витру абун 11 ракагӀат буго витруялъе бихьизабураб. Ахиралда бугеб цо ракагӀат гьечӀищ нилъеца балеб цо ракагӀат, последний ракагӀат. Гъолъ гьабула гъоб витрулъун. Дуца 10 ракагӀат балиги витруялъул нияталда. Хадуб цо ракагӀат бачӀеб мехалъ гъолъ витру лъугьунаро. Витру илалъул магӀна ккола нечётный илабра магӀна. МоцӀ бащалъаралдаса байбихьун, витруялъул Рамазан моцӀ бащалъаралдаса байбихьун, Магьдинаги цӀалила. Гьанже лъугӀана витруялъул бицен. Гьанже гьебго жодое гӀужги бихьизабураб жамагӀат суннатал гьечӀел каказаса буго зухӀаялъул какги. Гьелъул бищун дагьаб кӀиго ракагӀат буго. Бищун гӀемераб 12 ракагӀат буго. Амма бищун хирияб микьго ракагӀат буго. БичӀчӀани? Бищун минимальный кӀиго ракагӀат, бищун гӀемераб 12 ракагӀат, бищун хирияб буго микьго ракагӀат базе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиго ракагӀат зухӀаялъул бани, гъапулал чияздаса хъваларила. Аллагьасда гъапулал чагӀаздаса хъваларила нилъ кӀиго ракагӀат банани. Ункъо ракагӀат банани, Аллагьасе хӀел-хӀел гьабулел чияздаса хъвала. Анлъго ракагӀат бани, Аллагьасе мутӀигӀал чияздаса хъвала. Микьго ракагӀат бани, алжаналда квешел батарал чияздаса хъвала. 10 ракагӀат бани, гьеб къоялъ гьабурал мунагьал хъваларо, 12 ракагӀат бани, алжаналъул рукъ бала абун. ЦӀикӀкӀун банагӀан кири цӀикӀкӀун щолеб буха. Гьав, духӀаялъул какалъул. Гьанже гьеб бицина гьабсагӀалъ. Гьанже цин зухӀаялъул какил гӀуж щола, хочол къадаралъ бакъ эхеде борхигун, гьелъул тӀаса бищараб бищун хирияб гӀужги буго, къоялъул рогьел баккараса бакъ тӀерхьизе маркӀачӀго ахӀизегӀан букӀунеб заманалъул ункъго бутӀаги гьабун, цо бутӀа араб мехалъ. Гьеб ккола 8-ги тӀубан 9-ялде бащдаб хӀалтӀараб 9 тӀубалеб гӀадин заман буго бищун хирияб гӀуж гъолъул. Базе бегьулеб. СагӀатги бащадаб. СагӀат, хочол къадаралъ эхеде бакъ баккараб мехалъ абула гъолда, гъоб ккола цо 10-15 минут бакъ баккун араб мехалъ щола гъолъул гӀуж. Бегьиларищха, кигӀанги цӀакъ бегьула. Жибго хирияб гӀуж буго гъолъул, мисалалъе, сордо къоялъул 1/4 часть араб мехалъ. Рогьел баккараса 1/4, гьеб ккола 8:30, 9 часов. Гьанже гъоб сордо къо кӀодолъун гьитӀинлъанагӀан хисула гъолъул цебе цо дагьаб бащдаб сагӀаталъул цебе нахъе ккей букӀун гъолъул. Гьанже гъоб чияс АхӀмадица кьуралъунги суалалъе жаваб, гъоб духӀаялъул как балеб мехалъ, чияс цадахъ гӀахьал гьабизе бегьула, мисалалъе, какие чунун щвана цо чи гьаб мажгиталда жаниве. Гурищха? Каки чурараб мехалъ кӀиго ракагӀат базе суннатаб бугищ? Буго. Мажгиталда жанив лъугьараб мехалъ тахӀият базе суннатаб буго? Гьебги. Жибго цо чияс зухӀаялъул каки буха, зухӀаялъул гӀужалъ жанив лъугьараб базе суннатаб. Тавбуялъул какги базе буго суннатаб. Тавбу гьабуна, тавбу гьабизе, истигъфар, тавбу гьабизе. Гьаб дица ният гьабуна суннатаб каки чуриялъулги, тахӀияталъулги, тавбуялъулги, зухӀаялъулги какалъул ункъо ракагӀат базе абун, кӀиго ракагӀат базе абун ниятги гьабун, ункъабго как банани, ункъабго ниятги гьабун, гьаб кӀиго ракагӀат базалъун ункъабго как барагӀанин кири щола гъосе. Я. Кколаро, кколаро, кколаро. Гъоб жанив щвараб мехалъ, мисалалъе, каки чуриялъул какил абулеб жоялъул магӀна буго, нилъее карагьатаб буго, каки чурун вахъараб мехалъ, каки чурараб мехалъ, какги бачӀого, каки чури биххизе тезе. Какги бачӀого, каки чуризе биххизе тезе карагьатаб букӀиналъ буго нилъее каки чурун вахъараб мехалъ, кӀиго ракагӀат базе суннаталъун абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго мажгиталда жанив щвараб мехалъ какги бачӀого гӀодов чӀезеги карагьатаб буго. Гьеб мехалъ элъие гӀоло буго жанив щвараб мехалъги тахӀият базе суннатаб. Жибго мисалалъе дуца доб каки чуриб бакӀалда каки чурун гьаб мажгиталда жанив щвараб мехалъ паризаяб ункъо ракагӀаталъул къаде как банани, масала. Доб гьеб мехалъги щола дуе доб каки чуриялъул какалъулги, тахӀияталъул какалъулги, къаде какалъулги кири букӀинарищха? Гъодинго дуца гьанжани бецӀизе как бугони дур. БецӀизе как бугеб мехалъги каки чурун жанив щвараб мехалъ, бецӀун как бани жанив щвараб мехалъ. ШартӀ буго, цинги гьоркьов жанив щвараб мехалъ кӀалъалалде, гӀодов чӀелалде цеве бецӀун как банани, доб каки чуриялъул какги, тахӀияталъул какги щола дуе, бецӀун какги тӀаса ккола. Амма зухӀаялъул как тӀаса кколареб холдалъун. Гьанже дуца вачӀун гьаб жанивлъун бецӀун как банани, гьаб гӀужалъ, зухӀаялъул как тӀаса кколаро. ЗухӀаялъул как буго хасаб, жиндие гӀуж бихьизабураб хасаб отдельный суннат. Мурда данде къазе бегьули, кӀвашул кафараталъе как, зухӀал данде цо ният гьабула. Бегьула. Гьанже гьелда хадуб гьаб дугӀаги абила. ЗухӀаялъул как бан бахъараб мехалъ абулеб дугӀа буго, халатаб дугӀа, гьаб цӀаличӀого толеб буго, хӀажатлъарав чи гьалде вакке гьаб цӀалиялъул пайда букӀиналъ ракӀалда чӀеларо чиясда. Цинги хадуб суннатаб как буго кӀиго ракагӀат тахӀият. Гьелъул гӀуж уна, бокьун гӀодов вукӀани, мажгитал тахӀият абулеб жо буха, мажгитал жанив щвараб мехалъ Аллагьасул рукъ кӀодо гьаб балеб как, Аллагь кӀодо гьаб балеб какалда абулеб жо буго тахӀиятилан муха. Гьелъул гӀуж уна, бокьун гӀодов чӀанани мажгитал жанив щвараб мехалъ. Сагьвилъун гӀодов чӀанани унаро, кӀочон тугъулгун гӀодов чӀун ватани, ракӀалде щвараб тӀаде вахъун базе бегьула. Замана халалъичӀунани ха унареб. Амма сагьвилъун гӀодовги чӀун ватана, гьоркьоб заманги халалъун батана, уже гъолъул замана халалъилаб жо ккола кӀиго ракагӀат балеб гӀадинаб заман. Гьоркьохъев чияс кӀиго ракагӀат балеб гӀадинаб заман араб мехалъ абула замана халалъанилан. Каки чури гьечӀого масжидалъуве лъугьине карагьатаб буго. ГӀодов вукӀине лъугьунев вугонаниха. Мисалалъе, каки чучӀу мажгиталда жанир лъугьине карагьатаб бугоха, жанир гӀодов чӀезе лъугьунев вугони. Амма гьаб рахъалъа жанир лъугьана, доб цо рахъалъа къватӀив унеб бакӀалда вуго каки чулеб бакӀ, масала. Гурищ? Гьаниса вахъун дой каки чуризе унев вугони карагьат гьечӀо. Каки чури гьечӀев чи масжидалъуве лъугьани, я бугев лъугьун тахӀият базе къагӀида ккечӀони, мисал, цо жо босизе вачӀунев вани жаниса цо Къуръан босизе яги кӀочон тутараб тӀагъур босизе. Гьанже ункъцӀул гьал хадур ясал рагӀаби абун абила: «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар». Гьаб буго «Ал-бакъияту салихӀат» абулеб тасбихӀ буго гьаб, цинги каки чури гьечӀого вуго жани щвараб мехалъ, ялъунани жани тахӀият базе санагӀат ккечӀони, гьал абуни тахӀият бараб кири щолев вучияс, ункъо нухда гьал абуна мехалъ. Къуръанда сужда гьабулеб бакӀалда суждаги гьабичӀо, гьел абуни, ГӀолаха гьадинго Къуръан цӀалулеб бугони яги Къуръан цӀалулеб каки чурун гьечӀонани гӀола. Жибго каки лъугеб мехалъ, Къуръаналъул аят цӀалани, суждаялъул аят, какилъ, сураталъе. Гьеб мехалъ гӀоларо сужда гьабизе ккола. Къуръан цӀалулеб мехалъ гӀола. Фаидатун. Масжидалъуве лъугьарав чиясда лъабго тахӀият буго. Лъабго тахӀият буго гъоса тӀада. Гъосие сунатаб. ТӀоцебе аварагасде салат битӀи буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоце жанир тун мехалъ, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим» абила. Цинги кӀиго ракагӀат тахӀияталъул как бай. Цинги жанир ругел чиязе салам кьей. Тартибги гьебго гьабго тартиб цӀунизе ккола. Гьанже гъов салам кьей, цебесеб суждат бачӀун букӀанили ккола гъов суал. Цинги жанив вукӀуна как балев чи, Къуръан цӀалулев чи, цо жиндирго хӀузуралда вугев чи, гъол чагӀазе мешать гьабизе абун гьаракь борхун, цинги кьезе гьечӀо гъоб, жинда аскӀов вугев цо машгъуллъичӀев чиясе кьунаниги гӀола суннат тӀубалев. Жани щварабго салам кьунани, гъов тахӀияталъул заман уна гъосул. Как гьечӀищ тахӀияталъул как, гъолъул заман уна, уже срок ана гъосул. ТахӀияталъул заман уна, жани щвараб мехалъ салам кьунаниги уна заман, гӀодов бокьун гӀодов чӀаниги уна, бокьун кӀалъаниги уна. ТахӀияталъул заман. ТахӀият мажгит букӀуна батӀи-батӀияб. ТахӀият жаниб базе бегьулебги, бегьуларебги. ТахӀият базе бегьулеб мажгит букӀуна, цо умумуз бетӀергьанти букӀуна, гъоз вакъфуялъ, цо чагӀаз бетӀергьабаз вакъфуялъе кьураб ракьалда бараб мажгит бугонани, цинги тахӀият базе суннатаб буго. ХӀарималъе ккараб ракьалда бугонани гъоб бакӀ, хӀарималъе ккун бугонани гъоб мажгит. ХӀарималъ жаниб бараб бугони, тахӀият бегьуларо. Гьанже дица тахӀияталъе ният гьадин гьабила. Дица ният гьабула гьаб масжидалъул как базе Аллагь кӀодо гьавун. Мажгит кӀодо гьабун гуро, гӀадамаз ошибка гьабула цо чагӀаз. Дица мажгит кӀодо гьабун кӀиго ракагӀат балеб бугилан абула, мажгит кӀодо гьабулеб букӀунаро как, Аллагь кӀодо гьавун. ТахӀият леб жо Аллагь кӀодо гьави буго. Ат-тахӀиятул мубаракату ялъ гьечӀо, хъваги буго тахӀият, Аллагь кӀодо гьави буго. Жибго ният гьавуна, дица ният гьавуна кӀиго ракагӀат тахӀияталъул какил базе суннатаб. ГӀола, гӀола, гьедин абуни гӀола. Гьанже, я. ЗухӀаялъул как жинде гӀуж бихьизабураб как бецӀизе гӀадатги билълъун бугонани, бецӀизе суннатаб буго. ГӀуж букӀунар витруялъул какалъе бихьизаб буго гӀуж. Витруялъул какалъе бецӀулеб бугони, боголил какалъул сунната, боголил как бан хадусал рогьел баккизан гьоркьоб заман бецӀила абулеб буго витруялъул как бецӀизе бокьарав чияс. Гъолъие заман букӀунаро. Гьединго паризаяб какалъеги бецӀулеб заман, паризаяб какалъеги букӀунаро заман, бокьараб мехалъ бецӀизе бегьула. Лугби ракъвазегӀан цебейила бугун. Каки чурал лугби ракъвазегӀан цебейила бугун. Каки чуризе чӀарани? Каки, магниталъ бакӀ ккола добха, канзи каки чуризе чӀара жо холаро. Мажгиталъул бакӀ ккола, мажгиталъ цебе азбарги. Нилъер гъожанилъун чӀандаги бицуна ва нилъер сигаретги бухӀула. Нилъер бухӀуларо гьаб, цо бухӀулез. Гьоб жо тӀаги кантӀизаризе абизе лъикӀаб буго гьоб. Мажгиталъул хӀаримли авла, мажгиталъ цебе бугеб азбарги, гъосул цвер цинги китарахъулеб бакӀги, гъосул гӀемераб мажгитал гъорлъе унеб бакӀал рукӀуна, гъол нилъеца кӀвар гьабулеб гьечӀо гъозул. Нилъер Дагъистаналда батиларо, нилъер хӀебда гурони, мажгиталъул азбарал жаниса ун, мажгиталъул туалетал жаниса сигарет бухӀулеб бакӀ. МахӀачхъалалда гьеб жо букӀунаро, Буйнакскалда гьеб жо букӀунаро, росабалъ гьеб жо букӀунаро, гьабаалда бугеб жо. КӀиабилеб къисму, цинги жамагӀат суннатал каказде щвана ирга гьанже.